Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 27, satu, dua, tiga, empat, lima. Lima baris dari atas. Dan disunatkan sesudah salam dari sembahyang lah, menyapu dari ubun-ubun, nah, ubun-ubun nang botak kita nih nah, nah, ubun-ubun kupala lah, di dahi, ini ubun-ubun, hingga ke bawah muka, dagu. Nah, dagu disapu itu nah, dengan tangan kanan. Tahu ja berataan dah. Cuma ini nah, ada poinnya. Mun ada HP dikodak. Serta membaca. Jadi ada bacaannya menyapu nitu. Nah, ini kan menyapu. Nah, dari ubun dah tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Hanyar menyapu dari kot ini nah, ubun-ubun sampai menyapu dagu. Bacaannya di kitab ini lah, menurut kitab ini. Jadi ada dalilnya kita, kitabnya ini. Nah, Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Allahumma adzhib anniyal hamma wal hazn. Tu sapuan nang di muha, nang menurut kitab ini, ya itu nah. Artinya, dengan nama Allah yang tiada Tuhan yang benar selainnya, Ialah Tuhan yang pengasih lagi penyayang. Ya Allah, hilangkanlah daripada aku segala duka cita. Jadi, amalan ini jar peguruan bahari, biar kita ada masalah, muha tu kaya kada bemasalah. Nya kan ada kita lah, maaf ampun, hanyar hilang duit 100.000, garing, ada. Ini ulun bapandiran lawan bini banaran ni kada bagaya lah. Anu, bini almarhum Jali meninggal kalo. Ulun ada baca jua di WA tuh. Pian jadi imam tuh luar biasa. Pian minantu anak meninggal, pian, ulun kada sanggup jadi imam. Nah, kada sanggup. Jadi artinya kada sanggup tuh artinya lamun ditimpahkan ke kita, bank gin bisa luput sekolah. Nah, itu ngarannya kada beubah begitu ada musibah dengan kadada musibah. Nah, ini maksud bacaan nih. Kada taubah bulan anum lawan bulan tuha. Ni bila bulan anum takurihing, bila bulan tuha merangot, tu taubah ngarannya. Kada taubah ulun ni, ni babanyak pinanya urang datang lah. Ulun kada taubah, bausaha kada taubah. Kada mampangaruhi pian datang atau kada datang. Nah, itu ngarannya nitu nah. Nah, itu. Adakah urangnya, kadadakah urangnya nang mandangar. Nah, itu ngarannya bacaan ini khasiatnya. Kada taubah tu nah, kada taubah anu laki tu buai anu pakoleh kah inya bacari, kada pakoleh kah, itu kada taubah. Imbahnya anu pina taubah, nah itu ngarannya taubah. Sama bakawan lah kada taubah. Kada taubah. Baduit kah kawan, kada kah, kada taubah. Kita ni berbuat baik lawan urang tu, jangan berharap orang lain tu baik lawan kita membalas, jangan. Jadi kita berbuat baik lawan urang, si A kita baiki misalnya, kita bantu, kita apakah si A tadi, jangan berharap si A tu membalas kebaikan kita, jangan. Karena Allah tu maatur, si A tu kada membalas, itu latihan ikhlas. Bisa jadi orang lain, orang lain, orang lain nang kita kada tahu kena memberi kebaikan lawan kita. Jadi misalkan lah ada duri di jalan, urang nang lewat tuh kada harapan mambalas pang kita malapasakan duri itu. Cuman ada kebaikan lain nang kita kada tahu nang datang dari orang lain. Pokoknya yakin aja kebaikan kita dibalas. Cuma nang membalas belum tentu nang kita tolongi. Nah, jadi berbuat baik aja, jangan lawan manusia, lawan binatang ya kita berbuat baik lah. Nah, jadi pahamnya kayak ini, berbuat baik kepada siapa makhluk Allah, maka bisa jadi karena kebaikan itu datang dari siapa yang kita kada tahu. Jadi jangan berharaplah kebaikan datang dari orang yang kita baiki, jangan. Itu latihan ikhlas tuh. Nah, jadi bebulik kisah bacaan nih. Jadi khasiat bacaan nih sekira muha kada terubah. Maksud ulun tuh kayak ini, sama aja ujian lawan kada ujian tuh. Nah, itu nah, ujian sama aja. Ujian urang ganal pada ujian kita. Cuma ujian kita nang sedikit nih aur abut sudah. Urang ganal pada saurang pina tahan ha. Nah, mudahan berkat bacaan ini ujian tuh tahan. Kadada pang manusia kada dapat ujian lah. Mun manusia kada dapat ujian, tuh kada hidup ngarannya. Anak kuliah datang ke rumah, mbah datang ke rumah, misalkan ulun tes, tes nak, ikam kuliah kalo sini. Napa jar anak tesnya bah? Nah, tesnya kayak ini nah. Satu ditambah satu sama dengan berapa? Jujur, Pak, mun anak kuliah ujiannya satu tambah satu sama dengan berapa, anak nang pintar tersinggung. Kenapa jadi tersinggung? Satu tambah satu tuh lain ujian orang kuliah, itu ujian orang TK. Jadi ujian itu sebenarnya ukuran makam kita di sisi Allah. Nah, itu. Mun ujian hilang sandal aja garing, nah kayak apa mun ujian hilang nang ganal pada nitu lagi? Sandalnya cakep pang bagus, becok baju jua. Jadi ujian tuh menunjukkan makam kita di sisi Allah. Nah, jadi ujian. Cuman ada peribahasa. Kalau kita sanggup berdiri ketika menahan badai, apalah artinya gerimis? Badai sudah tahan, apalah artinya gerimis? Cuma dapat gempa di rumah, mauk jua ya, sama. Nah, ini nih bacaannya nah. Ini nah, sekira tahan menahan badai lawan gempa dan tsunami. Nah, ini kada usah dihapali, nang sahahapal pian aja, kada usah diandak di hadapan lah. Nah, bismillahilladzi la ilaha warrahman, Allahumma adzhib annil ham wal haz. Sekira kita jauh dari duka cita, mental tahan lah. Kemudian baca astaghfirullahal azim tiga kali beserta ingat hati minta ampun kepada Allah Ta'ala, karena amal ibadah kita belum tentu diterima, cuma berharap diterima. Setelah itu bacalah wirid, atau di sini kalimatnya warid lah, wirid-wirid apa yang engkau kehendaki, atau wirid yang masyhur dibaca di daerah kita ini. Kita kan sudah jelas kalau la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajirni minan nar. Ujar siapa semalam sini bisa datang di masjid nih? Syekh Ahmad Jamhuri Mekah. Syekh Ahmad Jamhuri Mekah. Nang sidin sama datang sini kan, sidin lawas di Mekah tah. Almarhum sidin sudah. Jar sidin, bila jar sidin lah semalam tu. Jar sidin, bilanya kebaikan ganap, bilanya menghindar kejahatan ganjil. Nah, misal kayak ini nah. Jar sidin, ingatlah pian semalam lah, ulun bawa sama sini lah Syekh Ahmad Jamhuri. Ujar sidin, bilanya kebaikan tu ganap, bilanya menghindari kejahatan ganjil. Kan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ganap. Allahumma ajirni minan nar ganjil. Kan menghindari api neraka nih ganjil. Nah, ambil contoh, rancak kan kita bersalamatan pula, bersalamatan. Anu aja bacakan salawat kamilah. Nah, bilanya kebaikan ganap. Bilanya misalnya menghindar sekira jangan uji apa, jangan apa kayak itu nah, jangan anu tuh ganjil. Ujar sidin lah semalam lah. Nah, ujar Syekh Ahmad Jamhuri almarhum. Nah, jadi kita nanti deh. Dan ini di Mekah ulun ingat, ada di higa masjid, di higa makam Khadijah. Di higa makam Khadijah. Di higa makam Khadijah tu ada pasar, kalau kada salah ngarannya Ja'fariyah. Di situ batulisan, Pak, batulisan, masuk pasar baca nang ini. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tu nang di pasar itu batulisan lah, di Pal 7 kada ada tulisannya. Nah, maksud ulun bila masuk pasar baca nang itu jua. Sekira jangan liur baungan. Kan kita di pasar ni liur baungan. Milih nini, nini baik. Milih nitu, nitu baik. Nah, pasar. Nya di pasar ni tergantung selera lah. Makanan tu sama. Biar di restoran makanannya nang larang, tapi Allah kada memberi rasa nyaman, kada nyaman. Biar di warung nang duduk di pinggir jalan, tapi Allah ciptakan rasa nyaman, nyaman. Cuman nang nyaman tu lah, mana di restoran nyaman. Nah, itu pang kahandak hati. Nah, mun Allah menciptakan rasa nyaman, ai biar, maaf, babinian lah, biar hirang lutung tapi nyaman. Nah, nyamannya tu nang larang. Biar putih kuning kada nyaman. Nah, cuma mun kawa tu putih kuning nyaman. Nah. Bisa mahalusi. Nang nyaman tu nah ciptaan Allah. Nang makanan biar iwak wadi tapi nyaman. Nah. Jadi itu bacaan itu tadi bagus dibaca masuk pasar. Nah, batis kada baubah, urang tuha kita kan kada baubah batis. Selama itu pula nang bacaan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa ala kulli syai'in qadir, selama batis ni kada baubah, malaikat kada bajauh. Jadi jangan melacong-lacong lah. Jangan melacong lah. Apalagi nang duduk di muka, jangan lacong-lacong. Adab tu lebih tinggi daripada ilmu. Biar bailmu tapi kada baadab, rendah. Biar kada bailmu tapi baadab, tinggi. Mana bailmu, mana baadab, luar biasa. Titel anak pian tu, minantu pian, S3. Itu aja sudah. S3. Doktor, parak dengan profesor sudah. Cuma lewat lah nang S3, S3 nih, kakawanan banyak S3 nih. Anak ulun ja handak maambil S3, kan. Seorang sekolah aja kada bahari. Jadi kala nang ini nah, ini nah, nang adab nih tinggi, apalagi di masjid lah, jangan dilingkang-lingkang urang, kasihan lah. Ulun jadi ini pesahapan urang tu kan bapermisi jua kalau tajajak-jajak kalau lah, baadab kita. Adab nih tinggi banar. Bini tu lah, bini mun baadab, uma ai, menyurungi banyu ni nah, minum papah jar. Beuh, biar kada bagula, nyaman tu pian. Nang hanyar pang bininya. Oh, nang tuha rasuk banar. Minum papah jar. Nya lagi bulan anum kaya itu ai. Mun sudah bulan tuha, abahnya, abahnya. Nih di TV kada masuk bubuhannya tetawaan nih. Jadi kalau tadi nang ini nah, nang ini nah. Ni setil ulun kada kawa diubah lah. Setil bacaan kada kawa diubah. Anu, bingung mau ubah setil ni kada kawa. Setil ni anugerah. Ronaldo tu lah main bola disuruh jaga gawang, kada harapan. Kada harapan. Setilnya dah winger kan ngarannya, penyerang. Ulun disuruh mengubah setil, kada kawa wae, susah. Ini setil ulun sudah. Setil ngarannya karakter kah. Nah, karakter. Jadi kalau begitu tadi kita nih membaca nang itu tadi, jangan berubah, malaikat kada bajauh. Nah, tujuh, ulun kada ingat bunyi hadisnya lah, handak anu tadi kada ingat nah bunyi hadisnya. Fatihah tujuh, Qulhu tujuh, Al-Falaq tujuh, An-Nas tujuh. Ini satu hadis menunjukkan bahwasanya ini menjaga daripada gangguan nang kada cocok, nang gangguan nang kejahatan lawan di kita selama seminggu. Nang kedua, Fatihah tujuh di hadis yang lain menunjukkan bahwasanya diampuni Allah dosa kecil kita selama 7 hari. Jadi dua khasiat orang membaca Fatihah tujuh kali, Falaq, apa, Qulhu tujuh kali, Al-Falaq tujuh kali, An-Nas tujuh kali, batis kada baubah, malaikat kada manjauh. Nang bacaan tujuh-tujuh tadi pang, Fatihah ampat nang tujuh kali hari Jumat, batis kada bajauh tu pang. Satu khasiat, dosa kecil kita diampuni selama seminggu. Khasiat yang kedua, dihindarkan dari musibah nang kada kita inginkan lawan diri kita. Busiah dizalim urang kah, dicatuk urang kah, diapa urang. Nah, ini dua khasiat lah. Nah, imbah itu jangan bulik pulang kita wiridnya. Imbah itu membaca Ya Ghani, Ya Hamid, Ya Mubdi, Ya Mu'id si imam nih. Kemudian imbah tuntung tu sayang kita bulik. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Nah, itu nang bacaan tah. Wala aqwa ghafir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Bacaan tu lima kali, maka ujar Abdul Wahab Sya'rani dalam kitab Bajuri, umun tuan guru kita, tuan guru nang tuan guru bahasa Malayu lah. Nah, kitabnya Senjata Mukmin nang bahasa Malayu atau Tuan Guru Husin Kadri madahakan, dijamin urang mati Islam. Jadi sayang bulik nih. Nang Ilahi lastu lil tah, biar separuh masjid hilangan. Inya kada tahu khasiat masalahnya lah. Kada tahu khasiat, khasiatnya ganal tu. Nah, misalnya pian imbah tuntung sembahyang Jumat, berdiri langsung sembahyang, afdal nang membaca Fatihah tujuh tu. Afdal membaca Ilahi lastu lil firdausi ahla itu, kenapa? Khasiatnya terlalu banyak. Nah, jadi jangan bulik tu lah. Nah, babinian, jar babinian, kaya apa kami? Kami kada sambahyang Jumat. Laki pian mambaca, maka bini terhitung mambaca. Nah, itu untungnya belaki urang nang panyambahyang tu, tahu lah ikam. Udah tahu banar khasiatnya belaki urang panyambahyang tu itu. Makanya tambahi lagi. Sampai mikrofon kagampangan itu lah. Tapi tahan badai. Ah, ya, lakiku mati, belaki. Apa garang? Nih banyak aja. Ma, kali ini aja sudah anak cucu kita nang membaca, kita tahitung membaca. Nah, ulun banding kaya inilah. Ini mau ulang aja pang nah. Oh, ulun pengumuman lawan pian lah, ongkosi kula, biar kada anak, ongkosi kula atau kada, biar kada kula, urang tu sekolah pesantren tapi kada mampu, ongkosi, Pak. Karena kita mau ongkosi itu, inya sekolah, inya di pesantren, inya di pesantren sembahyang tahajud, kita dapat pahala. Inya sembahyang duha, kita dapat pahala. Inya belajar, kita dapat pahala. Inya bawirid, kita dapat pahala. Kita handak nang kaya inya, sambahyang kaya inya, kada kawa, kita begawi. Jadi ongkosi orang sekolah pesantren nang kada mampu. Apalagi mun abahnya mati, mamanya anum, ongkosi. Oh, pian serius lah. Ini ongkosi. Ria guru ai jar, hadang dulu, ulun bahas sebab ria. Kemarin ada ulun pernah memberikan ini masalah ria. Ria itu memang ada batasan, Pak. Gini, malam Jumat tuh ulun rancak ketemu orang lah, malam Jumat di Banjar. Ulun bulik malam Jumat landung. Habis burdahan di Belitung. Burdahan Belitung ini dari tahun 95 kalau kada salah, 95 97 lah. Ah, mbah itu bulik ka Basirih aja biasa ulun, Habib Basirih ziarah. Mbah itu ulun bulik tangah malam tah, banyak orang beri nasi itu nah. Maka memvideo. Memvideo. Bisa ulun anu, apa nih jar urang, taimbai kita membagi nasi jar urang. Membagi nasi itu pain nukarnya di Pasar Lama, cari nang kada payu. Kenapa aja kada payu? Membantu inya payu. Amun mencari nang payu, sugih dah. Nang payu-payu jangan ditukari dulu, mun handak berbagi lah. Mun bemasak sorangan sanggup bini, cuman itu pulang kan kada ada putaran duitnya. Jadi tukari nang kada payu, sekiranya jualannya payu kan gitu kalau. Nah, berbagi, beposting, jar urang dimasukakan di mana? Di Instagram jar. Jadi ada nang betakun, ria itu orang tu jar, kada papa. Kenapa jadi kada papa? Urang kanyang. Ulun bulikin lah. Ni cerita nyata nih. Ini kan inya ria nih, beposting-posting di Facebook, di Instagram kan, memberi orang makan nih. Nah, beri makan, beri makan, beri makan. Nah, Instagram sorang beri makan jar. Ria, betul, kita anggap ria aja sudah. Pahala lah masih ada. Kenapa? Urang kanyang. Nang urang kanyang tu nah bisa mangalahkan rianya. Pian pang nang kada ria, kanyang lah urang. Nang urang kanyang tu nah, bapak situ, lebih bagus lagi nya kada ria, lagi lebih bagus lagi lah. Ni nang seburuk-buruk, sejelek-jeleknya urang ni lah, jelek banar sudah nah, jelek sudah urang ni, ria kaitu ja sudah, baagak kaitu ja sudah, tapi urang lain kanyang, yaitu ada ja nilai, nilainya napa manfaatnya, urang kanyang. Nang kita nang kada ria ni pang, urang lapar. Nah, jadi itu tadi nang ngarannya lah. Jadi babinian lah nang ngaran pian tu kada membaca karena sambahyang Jumat babinian kita ni lah. Nah, cucu pian atau urang nang pian ongkosi atau nang pian sayangi atau nang pian katuju mambarii, anak yatim misalnya tadi, inya sambahyang Jumat maka pian terhitung. Nah, terhitung. Jadi kaya itu aja lah. Kada usah lagi ya ibu-ibu ni belaki lagi, kada usah. Umur tuha-tuha 60, 65, kada usah. Bela, karena masuk TV bae ulun nyambat. Kada usah lagi. Banyak bajikir aja, parak mati sudah. Nah, itu. Nah, lalu tadi. Jadi ini tadi kan wirid kita baca nih. Kena di ujung lah parak Isya kan membahas kenapa Nabi Isa turun membunuh Dajjal. Itu aja nang kita hutang nih, PR. Kenapa harus Nabi Isa? Kenapa kada bubuhan berjamaah Masjid Al-Falah aja tukang bunuhi? Kenapa harus Isa kan? Ya kalau, pertanyaan bagus. Nah, lalu bacalah wirid apa yang dikahandaki. Jadi kayak kita nih nah, wirid-wirid kita yang ayat kursi. Ayat kursi itu kadang belum membacakan ingatan ulun lah. Man qara'a ayatul kursi ba'da kulli salatil mafrudat yusallimu alaiha anil ma'asi. Siapa saja, yusallimu alaih anil ma'asi. Siapa saja yang baca ayat kursi imbah tuntung sambahyang fardu, maka menyelamatkan oleh Allah atasnya urang nang membaca tadi tu, napa nang diselamatkan daripada maksiat. Jadi ayat kursi dibaca tuntung sambahyang fardu, ayat kursi dibaca imbah tuntung sambahyang fardu, imbah subuh dibaca, diselamatkan insya Allah dari maksiat sampai zuhur. Zuhur dibaca, diselamatkan Allah sampai asar daripada berbuat maksiat. Asar dibaca sampai maghrib, maghrib dibaca sampai isya, isya dibaca sampai subuh. Jadi imbah tuntung membaca ayat kursi, kita selamat daripada apa, amalan sekira kita selamat daripada berbuat maksiat. Jadi imbah isya ni baca ayat kursi. Datang aja ke tempat bebinian nakal situ, baasuh, ngitu basingaja ngarannya. Uji coba guru ai jar. Uji coba nang apa uji coba? Mau uji coba, amalan diuji coba. Itu dasar liurmu. Ini uji coba pang. Cuma kita ada usaha ikhtiar kan, gasan kakanakan amalan nih. Gasan kakanakan. Itu nang pian di ujung nang baca nang syair tu nah, itu luar biasa itu artinya. Ya Latifu ya Kafi ya Hafid ya Syafi. Ini lagu ulun ingat lagi ulun halus. Iyalah Pak Imam lah, bahari, lagunya tuh bilang kayak bulan tuha. Ya Latifu ya Kafi. Belagu. Nah, dah mun ini kabul pian, ya Latif, Tuhan nang maha lembut. Maksudnya apa? Lembutkan kami. Ya Kafi, wahai Allah nang maha cukup. Maksudnya apa? Cukupkan kami. Pian hidup ni kada usah sugih, cukup pian sudah. Ulun ni lah, ulun nih, ulun nih biar kada usah bisi mobil harat, biar kada usah baisi kendaraan harat. Ulun nih, bila ulun mengelik, injam jar ulun. Maka nang ulun injam ni bilanya kada mainjam gitnya, ulun mudik-mudik tu rajin sarik kan, antik kalo. Ada kita diinjami kalo sarik, dua lagi bini kada, inya sarik. Kada murid pian kah kami nih, kada mainjami. Oh jar. Jadi banyak ulun bisi motor, murid banyak. Itu artinya tuh bujur aja kita kada baduit, tapi kaya baduit, kaya itu maksud ulun. Bujur aja kita kada baanu, kada baduit nang kaya urang, tapi makan nah. Pian jadi tuan guru ni, alhamdulillah, nyaman liur dulu. Bro, kawani ulun makan. Bah, kaya urang jua ai. Di mana pian handak? Bah, mun kalimat di mana handak nih, ku cari nang larang. Artinya bujur kada baduit, tapi cukup. Bujuran cukup. Nah, biar kita kada baduit, Pak, tapi ada urang mambayari kita makan, bukan minta bayari sih. Nah, itu ngaran cukup. Kita ni baobat, timbul ada urang nang mamudahkan, eh, kada usah baobat ikam ni, ada nah aku baisi anu, daun, daun ni bila diminum ikam kena sehat. Nah, kaya itu tuh, nah, cukup ngarannya. Ya, cukup. Napa, Pak? Bini kah cukup? Cukup nah ada, kalau kaya itu kalau, nah, cukup nini kah? Eh, Pak, cukup ini kah? Cukup. Ini cukup, nah itu ngaran maksudnya cukup. Artinya kita kada usah sugih, tapi cukup kaya itu nah. Ada, nah itu nah. Nah, cukup tuh nang larang lah. Amun cukup kurang itu sakitan. Nah, itu wirid kita nitu. Nah, wirid kita nitu. Lalu kemudian tadi membaca doa sunat mengangkat dua tangan. Tangan diangkat tu kan jar ulun semalam tuan guru kita. Nang kita nini nah, kita. Nah, kaya ini kalau rapat, tuan guru kita, kita lah. Ininya menuju ke atas, mata melihati ini. Jadi mata tuh maitihi ini nah. Mata tuh maitihi ini nah. Nah, makanya betunduk kaya ini tuan guru kita, itu aja sudah. Ulun ni kenapa ja kada menyambat guru, guru, guru tu lah, takutan menjual sidin tuh, ja ulun ja kada nyambat. Misalnya ulun menjual, misalnya Tuan Guru Haji Abdul Hamid, kalakuan ulun kada baik, tajual Tuan Guru Haji Abdul Hamid, sidin wali, bakhaluat wahini sidin. Nah, itu maksud ulun, jadi tuan guru aja ulun nyambat. Tuan guru kita tuh kan kaya ini kalo, nah. Nah, mencangangi kalo ke sini nah. Ke mana? Ke tangan. Mbah itu nang ininya maandak ke atas tuh sunat hukumnya. Jadi kaya ini nah. Nah, ada jua nang kaya ini terserah, cuman tuan guru lah, ya nang kada baduit. Nah, nah, jar. Tahiring nah, jar. Apa? Handak lakas supaya kaya ini nah. Nah, lakas. Nah, jadi kalau nah kaya ini nah, nah, ini nah, talunjuk nih ke atas, muha nih mahadap nih. Mandang nih, nah, nah, sunat nah. Ini tuan guru kita. Itu di gambar-gambar kaya apa tuan guru kita. Nah, itu aja sudah tuan guru kita. Jadi itu sebenarnya berdoa tuh terlihat di gambar-gambar tuan guru kita lah nang di banua nih. Nah, kada usah nang, nah, itu berdoa tadi, sunat berdoa. Seperti yang doa disebutkan oleh Imam Ghazali di dalam Bidayatul Hidayah, dinamakan doa Jawami'ul Kawamil. Imam ni kaya ini, imam ni panutan kita. Jadi gini, dalam fikih ampat imamnya, Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki. Ini keempatnya ini ahlu sunnah wal jamaah. Cuman kada boleh berpindah kalau kada darurat. Syafi'i, Syafi'i ja kita. Mun darurat hanya pindah. Nah, mun Maliki, Maliki ja ahlu sunnah wal jamaah. Maliki, Maliki ahlu sunnah wal jamaah. Daruratnya daripada Maliki bisa ke Syafi'i. Nah, itu nah, ahlu sunnah wal jamaah. Mbah itu Hanafi, Hambali, ampat imam ni bagus banar pian lah. Bagus banar kaya ini sesuai kondisi. Kita di sini di Indonesia, Asia Tenggara, rata-rata Syafi'i. Tapi di lain tempat karena kondisi ada nang Maliki, ada nang Hanafi, ada nang Hambali. Nah, yang jadi masalah nang kada boleh itu kaya ini, baudu cara Syafi'i, batal cara Maliki, itu kada boleh. Mencampur imam dalam satu ibadah itu jangan, karena kada diakui imam kena di padang mahsyar. Nah, jadi kita ini Syafi'i, kita ini Syafi'i, masjidnya Al-Falah. Bujur, bujur lah. Nah, Syafi'i, masjidnya Al-Falah. Nah. Kenapa beungutan? Syafi'i. Kayak hamba. Nah, ini fikih. Nah, mbah itu pulang tauhid kita Abul Hasan Asy'ari, nang kedua ada nang ahlu sunnah jua, Mansur Al-Maturidi. Kita ini Abul Hasan Asy'ari. Disebut Asy'ari, jadi pian banyak mendengar lah. Apa i'tiqad Al-Asy'ari? Ya, Al-Asy'ari itu artinya apa? Ya, sifat 20. Jadi sifat 20 itu konsep Abul Hasan Al-Asy'ari. Ada satunya lagi Mansur Al-Maturidi. Nah, imbah itu pulang konsep ini berbeda. Kalau kita Syafi'i, ini konsepnya rata-rata adalah Abul Hasan Asy'ari, ngarannya sifat 20. Maaf lah, ulun kada mencari perbedaan, ini madahakan aja. Kalau orang-orang nang lain daripada kita, misalnya maaf nih kawan-kawan Salafi, Salafi kan pendekatan tauhid konsepnya bukan Abul Hasan Asy'ari. Sehingga kada ketemu ziarah kubur, kada ketemu tawasul, kada ketemu wakif. Jadi kita hargai perbedaan, ya kalo. Nah, jadi artinya kalau iktikad kita sifat 20 ngarannya, nang maulah konsep ini Abul Hasan Al Asy'ari. Sehingga kawan-kawan di sebelah karena pendekatan tauhid konsepnya beda, sehingga tidak ketemu ziarah kubur. Paham dah lah? Nah, pian paham, ulun nang sakitnya. Nah, ya gitu udah ketemu, ya, kalau ulun bicarakan panjang lah, konsep-konsep itu panjang. Nah, sedangkan tasawuf itu imam kita dua, Junaidi Al-Baghdadi dengan satu Imam Ghazali. Nah, Imam Ghazali ini imam tasawuf kita. Nah, itu Imam Ghazali. Kan Imam Ghazali lah. Makam sidin tu harat makam kuitan pian. Periksa di Google, periksa di YouTube. Makam sidin kalau kada salah di Khurasan, Iran kalau kada salah. Jadi makam sidin tu, Pak, harat kubur kuitan kita habis saya. Kenapa? Karena kebetulan makam sidin di areal bubuhan Syiah. Caka makam Imam Ghazali lah andaknya di Beruntung sini. Be. Kalah masjid nih sako kubahnya. Cuma andaknya di areal orang-orang Syiah di Iran lah. Nah, jadi pian buka Google, YouTube. Harat makam kuitan kita. Beda kayak tabangkalai itu. Padahal ini imam luar biasa besar lah, Imam Al-Ghazali. Imam tasawuf kita Imam Ghazali. Ayo ha pian lah di rumah tu nah. Andaki kitab sidin, Ihya Ulumuddin. Amun kada baduit banar, nukar ai nang cetakan Bandung tu nah, putih. Paling 300 ribuan sako. Berkat kitab Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin, mudahan rumah dinginan. Nukar lah, nukar, jangan minta lawan guru, nukar. Ihya Ulumuddin, andaki di rumah tu nah, andaki di rumah. Wih, isuk habis nih, ya, habis nih. Mun handak nang larang cetakan Lebanon. Nah, isuk ka pasaran bubuhannya lah, sekira dingin jar. Bini unda ni penyangitan jar. Wah. Itu Ihya Ulumuddin. Ada lagi kitab sebuting nang anu, tapi itu lorong, Fathul Bari, syarah daripada kitab Sahih Bukhari. Nang rajin dibawa orang kuliling anu, tulak bala. Nah, itu kitab Bukhari ngarannya, ngarannya apa, Fathul Bari, 13 jilid kayak sekolah. Nah, mun rumah-rumah nang hanyar tu bagus ai bisi kitab tu. Pian bulah rumah kawa ha ratusan juta, masa nukar kitab nang sekitar 3, 4, 5 juta kada kawa. Gasan khasiat rumah pian jua. Isuk habis nih di toko kitab nih, Ihya Ulumuddin nih. Ini orang ada promosi, ini paguruan bahari. Nah, paguruan, paguruan nyambat. Nah, ikam jar sidin jangan bisa membaca kitab nene, alim kena baca kitab netu pian ulun, jangan tapi wani baca kitab Ihya tu. Nah, mbah itu pulang belajar kitab netu di kampung tu nah, ada nang membaca kitab netu dinginan kampung tu. Ihya Ulumuddin. Cuman kada sembarang orang lah kalau baca kitab Ihya nih. Ilmunya harus di atas rata-rata. Karena kitab nih ngalih dibaca. Nah, Ihya Ulumuddin. Nah, itu kitab Ihya lah. Nah, lalu kemudian bisa bertukar isuk nih, ya lah. Modal 300 aja. Modal 300 tapi gempa. Hinip. Nah, hakun mana pian? Hakun rugi banyak, hakun rugi sedikit. Nah, bisa pemirsa nang menonton nukar jua habis stok di kitab di pasar. Cuma maandak kitab tu lah, jak baadab, makanya bacagat kaini nah, maandak kitab, jangan kaini. Kenapa jadi kada kaini? Busiah di sini tafsir, di sini kada tafsir. Busiah di bawah Quran, di atasnya misalkan buku biasa, ada itu nang kada boleh, kada baadab. Makanya maandak kitab bacagat kaini. Kenapa sekira bacagat? Sekira kada ada nang tatindih, mana nang lebih mulia. Nah, kaini nah. Kitab tu kan bacagat kaini maandak nah. Nah, kenapa kada kaini? Karena kalau pina nang di bawah ni kena nang mulia, di atas ni kan anu takurang mulianya. Amun nang kaini kan sama-sama mulia. Nah, di kitab nih. Nah, maandak kitab lah. Jangan di atas kitab tasmak, kada baadab pulang. Dan andak HP di atas kitab. Jangan, apalagi di atas kitab salawar ditimbai. Bah, ini katulahan. Katulahan, tahulah itu, udah boleh. Nah, jadi pulang tadi itu Imam Al-Ghazali. Ini waktu Isya parak sampai pinanya nih lah. Kita membahas masalah ningkas doa nih nah. Nah, doa. Ini artinya menghimpunkan segala kasampurnaan kebaikan dunia dan akhirat yang diajarkan Rasulullah kepada Siti Aisyah. Nah, ini Siti Aisyah. Doa nih. Doa ini, doa nang Allahumma inni as'aluka minal khairi kullih ajilih wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Kalau berjamaah, Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Ini doa kada pernah, ulun dulu kan sempat di pesantren Ibnul Amin Pamangkih Barabai, 2 tahun di sana. Pengasuh itu ngarannya disambat di situ bahari abah pengasuh. Jadi kalau nang melajari kita disebut kakak. Pengasuh itu, abah pengasuh itu kada pernah ulun pribadi mendengar doa selain doa ini. Sini ini aja beumuran baca doa. Ulun ingat dulu, ini aja dibaca sidin doanya. Nah, jadi ini nang doa ini dibaca sidin nih, kada pernah berubah sidin baca doa ini. Nah, ini kita bahas kena malam anu dudek lah. Nah, kada pernah berubah. Urang, yo jurun semalam urang membaca doa ini maambil berkah pernah dibaca Nabi. Kada nang, karena kita maambil berkah aja, insya Allah harapan hati kita dikabulkan Allah, walaupun antara doa lawan keinginan kita berbeda. Kenapa? Bertawassul berkat doa nang pernah dibaca Nabi. Minimal doa itu pernah dibaca wali. Jadi bertawassul si doa tadi, berkat doa pernah dibaca Nabi, mudahan harapan hati kita dikabulakan Allah. Nah, jadi urang bahari kayak itulah. Nah, ulama bahari, engka sini kita nah. Nah, kemudian ulun membahas kenapa harus Nabi Isa yang diturunkan untuk membunuh Dajjal. Karena kita semalam membahas tentang tahiyat akhir. Nabi Isa itu kenapa jadi diperintah membunuh Dajjal? Ya. Kenapa kada harus umat Nabi Muhammad? Nah, begini Pak, banyak di situ alasan. Alasan pertama, alasan pertama, kenapa harus Isa lah? Jadi karena Dajjal turun itu Isa. Lawas lagi, pabila kah sidin turun tuh? Lawas. Parak kah? Nah, kada tahu jua ulun. Kada ada berhubungan lawan si Dajjal. Cuman Dajjal ini kan berkuasa gila, gila banget. Gila, Pak, gila. Ulun ja mun disuruh memilih lah, hakun Yajuj Majuj kah berhadapan hakun Dajjal. Ulun suruh memilih, andai memilih nih, ulun Yajuj Majuj. Kan prosesnya begini, dukhon. Dukhon itu kan kabut asap menyeliputi dunia. Nah, itu dulu prosesnya lah. Kabut asap mematikan internet, mematikan teknologi, mematikan segala macam, mematikan semua. Pokoknya teknologi canggih itu mati. Makanya disuruh Rasulullah kan kita belajar kuda, karena teknologi ini mati kena. Surah Dukhan, juz 25 lah kalau kada salah. Nah, di situ dukhan itu artinya kabut asap menyelimuti dunia. Corona ini cirit dibanding dukhan. Cirit. Di juz 25 surah Dukhan. Nah, dukhan itu kena kabut asap menyelimuti alam, internet mati, ledeng mati, listrik mati, semuanya mati kabut. Hanya yang diselamatkan Allah orang beriman. Nah, itu dulu prosesnya. Jadi dukhan dulu. Teknologi mati, ses habis. Nang apa, nuklir-nuklir, nang roket, kada payu lagi, habis, tak, habis. Imbah itu, habis itu turun Imam Mahdi. Nah, Imam Mahdi ini juriat Rasulullah lewat Sayyidina Hasan, lahir di Madinah. Ujar Nabi, lahirnya itu bertepatan dengan terjadi dua gerhana bulan dalam satu bulan Ramadan. Usianya sekitar 40 tahun. Teknologi habis, Amerika, Uni Soviet, Cina, teknologi canggih, Korea Utara, alah selesai dah. Nah, lalu dipimpin oleh Imam Mahdi. Ini juriat Rasulullah lewat Hasan. Jadi bila ada urang Banjar mengakui Mahdi, pukuli. Kenapa? Orang-orang lahir di Madinah, cucu Rasulullah pulang, Sayyidina Hasan, rambutnya yang ke sini nah. Rambutnya sebahu. Rambutnya sebahu. Oh, sebahu jua, Pak, rambut aja. Tapi lahir di Beruntung lain. Cucu siapa dulu? Nah, ini perlu di anu lah, itu Imam Mahdi. Nah, turun Imam Mahdi, turun Imam Mahdi nih, turun Imam Mahdi memimpin dunia. Nih kita kisahnya kayak itu. Nah, imbah itu Dajjal, imbah itu beiringan lawan Nabi Isa. Mahdi kada tahan dapat Dajjal. Nah, di sini kan prosesnya panjang lagi nih. Nah, imbah Dajjal turun, Nabi Isa nang membunuh, imbah itu 40 tahun aman dunia, hanyar turun Yajuj Majuj. Seperti diceritakan di dalam, kalau kada salah, surah Kahfi. Nah, Yajuj Majuj, imbah itu hanyar matahari beobah, imbah matahari beobah, hanyar kiamat, kiamat lawas lagi. Filmnya sudah. Film nang 2002 tuh, ulun nonton tuh, mun ini kah kiamat kenyamanan muha. Kada sezaman nih lawan Yajuj Majuj. Yajuj Majuj ini sifatnya, Pak, membunuh manusia. Jadi bila manusia, mati inya, manusia, mati inya, manusia. Alim kah kada alim kah, baiman kah, Islam kah kada kah, pokoknya babinian kah, lalakian kah, penguasa kah, rakyat, mati inya, ada tatamu. Nah, ini sifat Yajuj Majuj. Tapi sifat Dajjal, bilanya kafir bakawan, bila baiman celaka. Risikonya di sini. Kalau betamu Yajuj Majuj, risiko mati. Tapi kalau betamu dengan Dajjal, risiko iman. Amun ulun memilih hakun risiko mati ketimbang risiko iman. Nah, ini proses risiko. Misalnya nih lah, ini Dajjal nih lah, Dajjal. Ini misalnya nah. Ini misalnya lah, ini nih pehumaan, di betatai pehumaan. Di sini umpat Dajjal bakapir, di sini kada umpat Dajjal. Langsung pae pehumaan nang umpat Dajjal ini subur. Nang kada umpat Dajjal ni pang, mun kada baiman, apa, mun kada umpat Dajjal, anak bini mati kalaparan. Risiko nih. Risiko. Makanya lah. Kenapa? Pian lah jangan anak bini mati kalaparan, anak bini handak batukar HP aja bisa culas kita di kantor. Yalah. Ini risikonya bila aku kada beiman lah, Pak, kada umpat Dajjal, anak biniku bisa mati kalaparan. Bah, berat. Ini hanyar bini aja batagih, "Papi, belikan gelang." Wah, nitu aja ada urusan makan, itu goyang dah iman kita. Apalagi di urusan hidup mati loh. Nah, jadi bacaki baca surah Kahfi. Nah, nang membunuh si Dajjal ini siapa? Lawas lagi kiamat lah. Cuman kita ini berada di ciri-ciri akhir zaman. Itu aja ciri-ciri akhir zaman. Nah, jadi kenapa? Nah, satu. Yang pertama, kenapa Dajjal itu harus Nabi Isa? Yang pertama adalah Allah hendak menunjukkan kebenaran bahwa Nabi Isa itu membawa risalah, risalah yang benar sebagaimana risalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama dulu. Nah, bujur kisah Allah tu nang kisah nang orang Yahudi Nasrani, padahal Dajjal tu mati dibunuh, yang seikung mengakui mati disalib, itu diganti Allah, Isanya dihidupakan Allah. Allah hendak menunjukkan itu, diturunkan Allah ketika Dajjal membunuh. Kenapa? Ini buktinya bahwa Nabi Isa adalah nabi yang bukan, di mana beliau bukan mati. Nah, dan waktu datang tu sidin kada mau memimpin. Jadi Nabi Isa turun kaina tu bukan sebagai nabi. Nabi Isa turun itu sebagai umat dari Nabi. Jadi kada membawa risalah lah. Kalau pang kena bahasa ini risalah, oh kada. Sidin menjadi umat Rasulullah. Tuh yang kedua, menunjukkan kemuliaan Nabi kita. Di nang kedua. Nah, nang ketiga, napasnya Isa tuh kada kawa diketahui oleh pengikutnya Dajjal. Nya kena ini beimannya kadanya ketahuan model kaya ini nah. Oh, ini beiman, kita habisi aja sudah. Oh, ini kada beiman, ini kita kawani. Nabi Isa kada kawa diprediksi. Nabi Isa tuh kan bertitel Al-Masih. Al-Masih itu maknanya banyak, kalau kada mengartikan sama-sama Dajjal Al-Masih jua, cuman beda ini, beda arti. Cuman kesaktian luar biasa. Bisa menghidupakan orang mati kan Nabi Isa dengan izin Allah, ya Allah. Caka ada di banua Banjar ni lah bisa menghidupakan orang mati, penanamba, bah pian payu antri. Insya Allah ulun hendak terapi jua nih. Ulun apa ngarannya, menghidupakan orang mati itu deh, amunnya ada ya kalau terapian gitu, Pak. Bila ditiup sidin bertambah. Ada semalam di India, coba periksa Google, YouTube, Sai Baba. Pernah datang ke Indonesia lah. Di mana? Di NTT kah kemarin tuh? Sai Baba tuh, Pak, cerita di mati jua orangnya sekalinya. Mirip Dajjal. Mirip Dajjalnya begini, Pak. Kada menaksir lawan babinian. Caka Dajjal nih lah, liur baungan mauk banar soko. Nya kada menaksir nih, hati-hati nang lalaki yang kada menaksir lawan babinian nih. Undanya kada menaksir lawan babinian jaba, kada normal pian tuh, Pak. Jadi Sai Baba, nya Sai Baba tuh pian sakali betapak nang ini keluar amas. Pesawat terbang, pesawat terbang toh. Misalnya, apakah pesawat terbang nih, bakuciak Sai Baba aja selamat, kan luar biasa Sai Baba nih. Ini Dajjal, tapi mati jua orangnya lah. Coba periksa, orangnya mirip-mirip lawan Dajjal, mirip-mirip, saktinya luar biasa. Muridnya itu kada puluhan ribu lagi, jutaan, bahkan bisa ratusan juta muridnya. Karena bila datang wadah sidin, kita ini miskin, Pak, datang wadah sidin langsung sugih. Huh, cakada tahu semalam bisa datangan jamaah masjid nih sekolah. Han, ayo. Umur sudah ulun nih, umur sudah nang kaini tuh hanya 50, pian labih sekolah. Amun mangaji-ngaji nang sugih tu kada usah lagi gin, Pak ai, rugi. Nang mangaji tuyul, kada usah gin. Napa ngarannya, babi ngepet kah? 10 tahun lagi jingkar mati, haro. Masuk neraka, aduh, koler lah. Pian behimat kena, sabar dulu, Pak, eh. Ya lah, sabar dulu kita bejinah. Kena di surga kena, oh, muazin 10.000, wah, imam 30.000 kena bini di surga. Di surga sabar lah kita, ya lah. Nyaman masuk surga orang itu jadi gawi kira-kira nah. Kada nang lain lagi. Jadi bebinian unda ni pang kena kaya apa? Mun laki pian di surga, pian masuk surga. Nah, amun aku ni ja pang laki kada masuk surga, jadi selirnya urang surga. Nah, bisa aja selir pian kena imam kan, imam tabanyak pahala. Jadi selir jadi surga. Wah, luar biasa kita. Dan nang ketiga, kenapa alasan lah? Alasan Nabi Isa. Kesaktian tuh hampir sama, Pak. Nah, jadi Allah menunjukkan bahwa Isa itu hidup. Nang kedua, membawa risalah kebenaran. Nang ketiga, kesaktian sama. Satu mukjizat, satu ada istidraj. Bah, Nabi Isa tu pian lah mencium awak sidin ja gin Dajjal ketir-ketir, han, luar biasa kalau Nabi Isa ini hebatnya. Nah, jadi ini salah satu di antaranya nang kota kada kok ya sinyal ke arah sana tu ada ya, kalau tanda-tanda Dajjal tu ada ya, inilah itulah macam-macam sudah tanda-tanda yang banyak ya, kalau termasuk Sungai Tiberias yang diprediksi Nabi ribuan tahun lewat cagar karing. Wah, ini kawa main bola sudah sungai itu. Nah, jadi jar Nabi ini cagar karing, termasuk nang gedung-gedung jar Nabi, orang-orang jar Nabi inilah orang-orang miskin menjadi pemimpin, maknanya tuh tajam. Nang kedua lagi di sini kena anu nang kaya tumbuh-tumbuhan, ada kalau nang hijau-hijauan di Saudi, itu salah satu ciri. Makanya kemarin orang Yahudi kan, orang Yahudi kemarin kan di sekitaran Palestina itu kan menanami tumbuh-tumbuhan hijau, tapi kekuasaan Allah terjadi kebakaran. Rupanya Allah kada menginginkan Dajjal handak lakas turun. Soalnya Yahudi ini ketuju Dajjal turun. Kenapa? Itu pemimpin mereka. Jadi mereka dengan Dajjal itu berkuasa kena di dunia. Nah, itu nang ketiga lagi, apa ngarannya, Dajjal ini ciri-cirinya sangat banyak. Ciri-cirinya sangat banyak. Termasuk modernisasi di Saudi itu ciri-ciri jua nitu. Bahkan wahini bejoget boleh ya kalau lah. Nah, itu ciri-ciri jua. Nah, itu tadi. Jadi kita tadi kesimpulan kita, kita tarik ke belakang lagi. Jadi baamalan tu lah, baamalan nang amalan nang kaya ini nah. Nang amalan yang ditinggal bawirid ni lah. Wirid tu bisa jadi penyebab kita amal ibadah kita diterima Allah. Cuman bawirid tu iringi imam aja lah, jangan malalain pada imam. Kena kada rami pulang, ya lah. Nah, lawan mun bawirid buai pian jangan nyaring, kada bulih. Bebinian nyaring, ya Latif, kada usah. Siup kami lalakian ni mendengar nah aja. Dikira tadi bujang, sekalinya nini. Runtuh dinding. Kada usah bawirid ni. Nang paling bagus tu kita nah lah, ulun ni berdoa, berdoa ni minta lawan siapa? Kada minta lawan pian, minta lawan Allah. Jadi minta lihatlah kepada Allah. Jadi pian bawirid amunnya kawa pian di masjid lain tu ada aja. Bisa ulun tetamu urang dua tiga kali nang ini aja urangnya. Ulun ni ceramah, ceramah bujur. Di higa awak ni nyaring banar bawirid. Ulun hatan ceramah. Anu, Pak, jar urang, kada handak negur, jangan nyaring, aku terganggu konsentrasi. Sedikit lagi guru aja, kurang ajar dah matiku nini. Aku ni kaya apa bebacaan, bingung. Maka nyaring, nyaring, Pak. Ratib Haddad dibacanya hing nah, mau kalau ulun julung mikrofonnya. Nah, jar urang. Jadi tengah jadi jamaah, napa guru aja sekira membaca tahu sidin pada sidin bebacaan Ratib Haddad. Bagus aja bacaan, cuma jangan di higa orang bebacaan. Nah, baca sidin. Himung sidin maginnya, dasar tuli orangnya nenek. Jadi jangan mengganggu lah amalan kita dengan orang lain, maksud ulun kayak itu. Nah, mudahan ada berkat lah, ada manfaat. Nah, mudah-mudahan kita anu kampung halaman kita jauh banjir. Mudahan jamaah masjid ni sugih bahabis. Pian jangan amin-amin, mun sugih nyumbang. Amin-amin. Ulun tuh baharap lawan Tuhan tuh, jujur, jujur banar nah. Ulun baharap lawan Allah tuh, rajin tahajud kah, apakah sembahyang sunat kah, berdoa, "Ya Allah, mudahan patuhuhanku kena dimurahkan rezeki." Kenapa gerang? Nya kayak ini, Pak, amalan tuh. Anu, kita berjalan nih lah, berjalan nih, melihat orang kada sing payuan jualan, ada kalau berdoa kita, "Ya Allah, mudahan jualannya payu." Kayak itu nah. Ini berjalan nih, melihat orang jualan kada sing payuan, mudahan jualannya payu. Apa maknanya tafaul? Tafaul itu apa? Jualan inya bisa payu, jualan kita payu jua. Melihat orang bujang, mudahan lakas kawin. Apa? Doakan mudahan lakas kawin. Nah, inya kada kawin seorang menambah. Didoakan orang garing, doakan mudahan nih sigar. Tafaul ngarannya. Lalu kita nang sigar. Inya sigar jua, kita sigar jua. Nah, jadi mun kita, mun jadi guru nih lah berdoa, mudahan nang patuh lawan aku barajaki ja gurunya. Nah, urang tuh barajaki, kita barajaki jua. Cuma rajaki doakan mudahan urang kawin. Nah, tuh. Wani mencagar, nah. Jadi mudahan ada berkat lah, mudahan tadi bagus bahabis itu aja. Minta halal, minta ridha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina nabiyyina warzuqna fahma. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.